Margus. Seen ei ole. See väike muld. Ma usun, et seda võib süüa ka. Sest mis see väike muld ikka muud teha saab kui pigem head. Ma ilmselge asi tuli meelde, et üleski pidanud kaamerat üldse vahepeal kinni panema, siis ma siis vahepeal kinni panen. Ei tea. Ta fokuseerib erinevalt kaugust kinni lahti panema.